Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya wahidan sallallahu alaihi biha asyarah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan kalimat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Magiro ko to sukkuru, Bapak Ibu, yang dianjurkan untuk diucapkan itu adalah kalimat hamdalah. Ternyata jawabannya engka ko hadisna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul kalami ilallah arba'ah." Ternyata ada empat kalimat yang sangat dicintai oleh Allah. Engka eppa arakada, engka eppa sewa-sewa kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Salah satunya adalah kalimat Alhamdulillah. Makkutana sahabae, "Ma hiya arba'atun asya ahabbu ilallah, ya Rasulullah?" Kegaero kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, iyanaritu subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu, Allahu akbar. Iyana tabe eppa rakada iya kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Sebelum kita lanjut, Bapak Ibu, saya mengajak kepada Bapak, mari kita bertasbih dengan mengucapkan kalimat empat yang dicintai oleh Allah ini. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Semua. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Sekali lagi. Subhanallah, wala ilaha illallah. Masya Allah. Apa kata Rasulullah? Man qala, barang siapa yang mengucapkan kalimat ini, Nigi-nigi puada iya eppae rakkare, eppae sewa-sewa naseng Nabitta. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Kataballahu lahu mi'ata alfun hasanah. Naoki Puang Allah Ta'ala okko ri sesena mi'ata alfun hasanah, 100.000 deceng, 100.000 appalang nalengngi Puang Allah Ta'ala satu kali mengucapkan kalimat itu. Jadi tabe aja tacarebeangiwi. Sampai idi pa kantoroe, menuju kantor atau lettuki okko kantoroe, ada waktu luang, kasa sekali kita mengucapkan kalimat subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Idi paggalungnge, idi paddare'e, idi papangeng-pangeng. Sekali mengucapkan kalimat ini nasaba magi, mi'ata alfun hasanah, Allah menuliskan 100.000 kebaikan appalang nalengngi Puang Allah Ta'ala satu kali mengucapkan kalimat ini. Insya Allah. Bukan cuman kebaikan, Bapak, ternyata. Tania makkada appalang mi bawang nalengngi Puang Allah Ta'ala. Ternyata barang siapa yang mengucapkan kalimat itu tadi, wa maha anhu mi'ata alfun sayyi'at, naddampengi toi dosata Puang Allah Ta'ala. Siaga? 100.000 dosa napalollo iya arakkede. Masya Allah. Mi'ata alfun sayyi'at. Tadi kita tiga kali mengucapkan kalimat itu, Masya Allah. Jadi aja tacarebeangi. Ahabbul kalami ilallah. Iya ko meloki napoji Puang Allah Ta'ala, tapoji aga napoji Puang Allah Ta'ala. Salah satunya adalah tabe. Iyana eppai arakkade. Kalimat ini. Magampang mi, tapala maneng, de'na mawatang. De'na tu mappikkiri makkada agaro. Iya. Icarebeangi mi. Iya. Majarang mi pau, majarang mi puada. Sementara napagguruki agamata, tabe, kapan, di mana saja. Makkotoro ibu-ibu e monri tabe, yako tangkalingi ceramae. Tapappisauni mannannae. Ganti nanna'ta sibawa sikkiri. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Bisa penneki tapappisauni mannannae. Masserringi aja na to mannanna, ganti dengan tasbih. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allah. Jadi itulah sehingga anjuran agama kita yang diucapkan ketika kita bersyukur adalah kalimat hamdalah. Karena luar biasa ternyata. Salah satu kalimat yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan cuma itu, Bapak Ibu. Barang siapa yang mengucapkan subhanallah, subhanallah na dulu, iya, subhanallah. Ya. Apa kata para ulama kita, barang siapa yang mengucapkan subhanallah wa bihamdi, mungkin sudah biasa kita amalkan ini, 100 kali sehari semalam. Nigi-nigi puadai subhanallah wa bihamdi 100 dalam sehari semalam, maka sebanyak bui dosanya yang ada di lautan, yaddampengi toi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Jadi tabe, tabe, Masya Allah. Luar biasa na Puang Allah Ta'ala. Maha kaya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namu siare eganna dosata, namu to padai busana wai tasi'e, iya ko tasampakang moi aleta puadai tabe, subhanallah wa bihamdi, 100 kali dalam sehari semalam. Insya Allah, naddampengi Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga para ulama kita mengatakan, bahkan Allah sendiri dalam Al-Quran mengatakan, jangan pernah putus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ini yang pertama. Yang kedua, jadi ketika kita ingin dicintai oleh Allah, maka cintailah apa yang dicintai oleh Allah. Yang kedua, ya ko meloki napoji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ternyata juga salah satunya adalah banyak bersalawat kepada beliau. Ya. Banyak bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan kalimat, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Ustaz, yakko de'gaga Sayyidinana sibawa engka Sayyidinana, magiro? Tapi akkutana sahabat, yakko Nabitta, "Ya Rasulullah, magiro alebbirenna salawa'ta pake Sayyidina sibawa de'gaga Sayyidinana?" Aga naseng Nabitta, "Pada-pada mui mbo alebbirenna." Ya, jaji aja si to sisala-sala gara-gara Sayyidina mi okko salawa'e. Magi na to sisala-sala nasaba loki pudangngi ro sideppeta makkada, "Wih, salawa pokko iko mupake. Magi de'gaga Sayyidinana?" Tapi aja na. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pada-pada mui Bapak. Yang salah ya ko de' to massalawa. Jadi ya ko meloki napoji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabe, maka banyak-banyaklah kita bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya ajak ki Bapak Ibu untuk bersalawat kepada Baginda Rasul. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Ketika kita renungkan kalimat salawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka gemetarlah hati kita, Bapak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, ingin bertemu dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sehingga tabe, iya ko loki Makkah, loki Madinah, yang pertama yang kita lakukan, iya ko engkani lettu ni okko Al-Madinatul Munawwarah, maka de matoja seddina makanja pappinedding iya ko depa to lo ko kuburu'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Massiara, memberikan assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Abu Bakrin, assalamu alaika ya Umar. Kenapa? Karena apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Barang siapa yang bersalawat kepadaku, man shalla alayya wahidan," itu lupa kolingi. Barang siapa yang bersalawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu kali, sallallahu alaihi biha, engka ko ritu Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ri alena. Angka 10, hanya satu kali bersalawat kepada Baginda Rasul, Allah bersalawat kepada kita 10 kali. Iya. Arampe to panritata makkada, iyaro ko Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ridi, artinya Allah mengampunkan dosa-dosa kita, Allah mengijabah doa-doa kita. Insya Allah. Jadi tabe, nappanna tu diengka aga-aga, Bapak, Ibu. Puang Allah Ta'ala napparentang okko atanna alena jolo pigau'i. Sibawa malaika'na nappa napparentangngi okko idi. Iyana salawa'e. Napparentangngi Puang Allah Ta'ala massampajangnge, tabe. De nangka na massampajang Puang Allah Ta'ala. Napparentangngi Puang Allah Ta'ala mappuasae, de nangka na mappuasa Puang Allah Ta'ala. Massakke'e, mahajjie, mangumrae, tabe. De nangka. Tapi satu-satunya perintah Allah, alena jolo pigau'i. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Majeppui Puang Allah Ta'ala sibawa malaika'na massalawa ello ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pura mani, nappa nalanjut ero akkadanna Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, sallu alaihi wa sallimu taslima." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, sininna to matappae, assalawakko mappassalama lao rikkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Begitu istimewanya bersalawat kepada baginda Rasul. Barang siapa yang bersalawat satu kali, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. "Wa man shalla alayya asyara." Iko itambaiwi, nigi-nigi tau massalawa akka 10, Masya Allah. Kadi Puang Allah Ta'ala, massalawa'ko lokko ri alena akka 100, "Wa man shalla alayya mi'ah," dan barang siapa yang bersalawat kepada baginda Rasul, kepada aku, kata Rasul, 100 kali, sallallahu alaihi biha alfun, engka yokko ritu, majeppi Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ri idi manengnge to massalawae, akka 1000 Puang Allah Ta'ala massalawa lokko ri idi, Masya Allah. Barang siapa yang bersalawat 1000 kali, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Kedua jancinna Puang Allah Ta'ala, yakko engkaki tabe meluangkan waktu kita massalawa lokko ri Nabitta akka 1000, ternyata ada dua janji Allah. Iyaro ko Puang Allah Ta'ala majjanci, hai, dan dia janci caleg. Tabe. Itu caleg e biasa majjanci, janci-janci caleg biasana. Sekarang kita berada di tahun politik, Bapak, tabe. Iya. Jangan sampai, tabe, di tahun politik ini jangan sampai gara-gara duit mi to mattoddo, bukan karena hati nurani kita. Aja, jancinna tu caleg e saliweng, Bapak, luar biasa. Bahkan engka caleg, nabale i balihona, yase i ajena, yawa i ulunna, nappa naoki okkoro, "Saya rela jungkir balik untuk kepentingan rakyat." Sisenna terpiliwi, di nanangka nano kacau tona, naselli lalo ni nomor HP-na. Jadi, ada dua janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa itu? Barang siapa yang bersalawat kepada baginda Rasul 1000 kali, lam yamut, de nawedding mate siddie ata, tidak akan meninggal, hatta yubasysyira bil jannah, sebelum yappitangngi suruga pammasena Puang Allah Ta'ala ri wettu melo'na icabu nyawana okko malakal maut. Tabe. Lam yamut, jancinna Puang Allah Ta'ala, ya, hakul yakin. Benar adanya. De nawedding mate siddie ata. Iya ko massalawa moi lokko ri Nabitta akka 1000. Istiqamah. Hatta yubasysyira bil jannah, pada saat engka malakal maut melo cabui nyawana, akan diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala surga jannatun na'im. Tapi itulah sehingga iyatu ko tau mateppa, insyaallah, idi manenne, Bapak, Ibu. Orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala meninggal dunia, maka insyaallah dia tidak akan merasakan bagaimana sakitnya kematian. Iya. Padahal kata Rasulullah, iyatu peddina mateangnge luar biasa. Sakit itu kematian. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri merasakan bagaimana sakitnya kematian itu. Bahkan apa kata Rasul kepada malakal maut? "Ya malakal maut, innal mauti la sakarat." Malakal maut, peddi paja pale yasengnge amateang, malakal maut. Aga naseng malakal maut, "Ya Rasulullah, saya sudah ringankan 70 kali lipat, ya Rasulullah." Purani. Saya sudah ringankan, ya Rasulullah. Aga naseng Nabitta, "Innal mauti la sakarat." Pada saat nyawa yang mulia baginda Rasul sudah berada di dada beliau, di situlah beliau bermohon kepada malakal maut. Di situlah beliau berkomunikasi dengan malakal maut, menyampaikan, "Wih, peddi paja pale amateangnge, malakal maut. Alhamdulillah, idi umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe to panritata. Ternyata Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa di waktu melo'na cabu nyawana okko malakal maut. Apa doa Baginda Rasulullah? Ya Allah, cukuplah saya yang merasakan sakitnya kematian ini, ya Allah. Cukuplah saya yang merasakan sakitnya sakratul maut, ya Allah. Timpakanlah kepadaku semua sakitnya umatku. Mulai umatku yang pertama sampai datangnya hari kiamatmu, ya Allah. Tappa-tappa maneng na peddi'na amateangnge makkokkoewe Puangnge. Aja' na kasi' napirasaiwi ummakku peddi'na yasengnge amateang, Masya Allah. Purani nellau doangang Nabitta, Bapak, Ibu. Makkeda, "E Puang, aja' tapirasaiwi peddi'na amateangnge lokko ri ummakku." Jadi tabe, begitu cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siddimi naillau Nabitta. Ya ko mupojika, banyak-banyaklah bersalawat kepadaku, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Jadi, hatta yubashshira bil jannah. Iya. Apa kata Allah jawabannya ketika Rasulullah berdoa, makkeda, "E Puang, tappa-tappa maneng na peddi'na amateangnge lokko ria, aja' na napirasaiwi ummakku." Apa kata Allah, "Muhammad, saya sudah ijabah doamu, wangkalingani paddoangemmu, dan saya punya cara tersendiri agar umatmu tidak merasakan bagaimana sakitnya kematian. Engka caraku tersendiri, ya Rasulullah." Aja nah. Iya. Saya sudah terima doamu, Muhammad. Itulah sehingga apa kata Allah? Ya, ko melo'ni icabu nyawata okko malakal maut, Allah perlihatkan abe yubasyiru bil jannah. Bahkan ada dalam Al-Quran. Iya. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bahwa sesungguhnya, "Innalladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah." Orang yang mengatakan bahwa Allah adalah Tuhanku, kata Allah, istiqamah, melaksanakan perintah Allah, tatanazzalu alaihimul malaikah, malaikat turun dari langit. Pada saat seorang hamba akan meninggal dunia, dibisikkan di telinga kanannya oleh malaikat, "La takhafu, jangan engkau takut. Wala tahzanu, aja'na murangga sela. Aja'na masse nyawamu melo salaiwi waramparammu, melo salaiwi wija-wijammu. Wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Apa kata malaikat? "Wahai hamba, wahai fulan, wahai fulana," kata malaikat, "wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun." Lihatlah surga yang Allah pernah janjikan kepadamu. Pada saat kita melihat surga yang Allah sudah janjikan kepada kita, apa kata Allah? "Eh, malakal maut, cabuni masiga nyawana atakku itu." Pada saat kita melihat surga yang Allah perlihatkan kenikmatannya kepada kita, icabu toni nyawae okko malakal maut, sehingga kita tidak merasakan bagaimana sakitnya kematian itu. Kenapa? Karena ada kenikmatan yang ada di depan mata kita, Bapak. Sidang jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya jancinna Puang Allah Ta'ala yang pertama, lam yamut, tidak akan meninggal, hatta yubasysyira bil jannah. Yang kedua, lam tamassuhun nar. Orang yang senantiasa bersalawat kepada baginda Rasul tidak akan disentuh kulitnya oleh panasnya api nerakanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. De' nagessai juku'na apinna neraka. Naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tabe, banyak-banyaklah kita bersalawat kepada baginda Rasul. Ternyata ada janji Allah yang sangat luar biasa kepada kita semua ini hamba Allah, umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ko tapojiwi Nabitta, maka banyak-banyaklah bersalawat. Selanjutnya, iya ko tapojiwi Nabitta, maka tentunya kita mengikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Biasani assuanniki mangkalingai ampena Nabitta itu tuli tangkalinga melalui acara maulid. Iya. Tapala mateni. Iya. Apa akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Iya nama kami nama gampangnya. Aja na to mabela. Okkoni laleng polata, Bapak Ibu. Iya. Tapi Bapak, kata Rasulullah, akhlak yang paling susah itu adalah akhlak dalam rumah tangga. Iya, tabe. Oh, Pak. Oh, Pak. Akhlak yang paling susah itu adalah akhlak dalam rumah tangga. Iya. Susah, tapi apa kata Rasulullah? Akhlak yang paling mulia juga adalah ada dalam rumah tangga kita. Jadi, akhlak yang paling susah dan juga yang paling mulia ternyata engkai okko laleng polata, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kita banyak tersenyum di luar rumah. Iya. Kita banyak ketawa di luar rumah. Tapi sangat jarang kita pernah tersenyum di depan istri kita. Iya. Tapi saya ingatkan, di luar rumah, okko padatta rupa tau. Masya Allah. Pakkantoroe. Iya, ko engka tamunna, oi, luar biasa, weh, tamaki ndi. Weh, onnangnge paja tangka tu. Sisenna lettu yokko bolana, de siseng nangka napitangngi. Ada-ada makanja baine. Tabe, tabe, Bapak. Tapi tania okko Rappang. Iya. Tania na jamaah, tania jamaah na Masjid Raya. Okko Bulukumba. Mega iya. Tabe. Wih, makanja ko saliweng polaki, tapi sesenna siruntuki keluargata. Bahkan makkutanaki okko anakta, "Kenroi emmakmu?" Pas engka kasi baineta, "Pole kenroi ko?" Masya Allah. Iya. Biasa makkoro, tapi tania okko. Apakah ini adalah akhlak Rasulullah? Oh, tidak. Iya. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu memperlihatkan akhlak yang mulia di depan istrinya. Iya. Bahkan iyaro Nabitta, Bapak, apa tabe pakkolisi. Bahkan iyaro ampena Nabitta iya ko weddingngi ciori laleng polana iye yang muda, tabe. Kalau kita merasa cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka yang kita perbuat adalah mengikuti akhlak Rasulullah. Ternyata, tabe, ada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangga ini jarang kita lakukan. Iya, bahkan ai lima ni anak tajajiang, lima ni appo tajajiang. Engka mopa tau de nangka napigau iye. Yang pertama, tabe, iyaro Nabitta iya ko matinroi selalu satu selimut dengan istrinya. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Biasa moki ga siddi selimut sibawa ibu e? Depa nangka ngaji? Lima ni anak ijajiang, Ustaz. Engka nappo. Ai, depa je nangka nipigau itu. Jamaah okko Penrang utanai makkeda, "Magi purani ga pojere?" De nangka. Matoa na Ustaz, depa nangka upigau itu. Oh, ternyata pale itu adalah akhlak Rasulullah. Karena iya. Tabe, tabe, tabe. Pada taparessani aleta e. Yang kedua, tabe, ternyata iyaro ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya, tabe, ko dalam polana Nabitta, iyaro ko dioi Nabitta, selalu satu kamar mandi dengan istrinya. Oh, Pak. Oh, Pak. Biasa moki ga dio sibawa ibu e? Dalam kamar mandi, satu kamar mandi. Katanya cinta kepada baginda Rasul. Iya ko meloki maccio ri ampena Nabitta iya nai. Ilalang pola nai. Yang pertama, iya ko matinroki selalu satu selimut dengan istri. Jadi tabe iya ko liki matu, ai, udanni ibu e makare, aja mutuli mallipa, karena selimut pura welli. Lepa memang ni melli ko toko selimut e. Iya, jalankan sunnah Rasul. Kemudian iya ko dioki baja ko subui, obbi ibu e, sunnah Rasul. To dio sibawa. Ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Biasa nakiga? Coba. Megani yappo jaji ustaz we, de panengkani pigau itu. Ih, tabe, tabe, tabe. Ternyata ini adalah akhlak Rasul. Selanjutnya, yero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, ampena Nabitta lokko ri benena, cara memanjakan Rasulullah istrinya, iya, iyaro ko nobbi i benena Nabitta, selalu panggilan mesra. Iya. De nengka nagarra-garra benena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan iya ko nobbi selalu panggilan sayang, "Ya Khumaira, ya Ummul Mukminin." Iya. Ya po idi biasa lalo yobbi baineta degaga senna. Tapi aga yobbikeng baineta, "Oi. Oi, alangnga jolo anduko kute." Iya. Tapi de kasi nengka nayobbi asenna. Tidak pernah ada panggilan sayang yang pernah kita ucapkan kepadanya. "Oi mi. Weh. Agi, alangnga jolo anduko kute. Alangnga jolo sabungnge kute." Tapi, tapi, tapi. Ternyata ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau cinta kepada baginda Rasul, ya, curi. Aja tosi macommo i baineta, la commo tau bikeng, pa biasa tu micai. Nabolongi, we, la bolong no bikeng, aja. Yakko bolo-bolo cenningi baineta, tau bi siputi ga apa. Iya. Panggilan-panggilan mesra, itulah cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memanjakan istrinya, Bapak Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan. Kemudian iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuli tangkalinga toi ko acara maulie. Iyaro Nabitta selalu membantu urusan rumah tangga istrinya. Ya po idi tuli yasengngi matuna lewe ko loki mabbissa penne. Tapi tania ko Rappang. Tuli yasengngi jama-jamang matuna, yako idi lo bantui baineta, mabbissa penne, masserring. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan Nabi kita sendiri dalam kitab Barasanji, alena moto jai i bajunna. Alena mato lo perrai susunna. Susun, tania susunna, susu anunna, susu bembe'na dalam kitab Barasanji. Tapi selalu membantu urusan-urusan rumah tangga itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi kalau kita merasa cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita bersiap mengikuti akhlak Rasulullah. Iyaro Nabitta tabe, ai de nengka naganggui bainena, yako matinroni bainena Nabitta. Pernah satu waktu Bapak Ibu, tabe, iyaro Nabitta laleng penniwi na lettu okko bolana nasaba pole maddakwah Nabitta. Ternyata makkattoi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Akkatellui makkatto Nabitta, de gaga jawabang pole laleng bolana Nabitta. Iyaro bolana Nabitta, cikami, yako poleki mangumrah, ya, itulah rumah baginda Rasulullah. Kira-kira siagami itu yang di Raudah itu, Bapak, katu kotonunna Nabitta tu. Katu tembok lokkoro, lokko ri kiburu'na Nabitta. Iyamitu bolana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biccu ladde'mi. Iya. Mabbarasallangi Nabitta, weh, ternyata tidak ada jawaban salamnya beliau. Makkeda, "Bo, matinroni ro beneku kasi." De naganggui. Naballai, nale surubanna Nabitta. Naballai ko yolona pintue. Lalu kemudian baginda Rasulullah tidur di depan pintunya. Kenapa? De namelo naganggu bainena. Ya po idi ko lettuki bolae, weh, ya ko takkunci bolae. Assalamualaikum. Hei. Masya Allah. Iyaro Nabitta de asal purani mabbarasallang katellu, de'ga jawabanna. Oh, matinro kapang si. De namelo naganggu tinrona benena, ya po idi hai. Sembarang ji pudangi. Tinro mate, matinro tedong. Aduh. Ega. Iyaro Nabitta cara memanjakan istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Pernah juga satu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar berperang, maittei nappangka. Akhirnya Aisyah kangen sama beliau. Mudani ni Aisyah, tiba-tiba engkani pole Nabitta pole berperang. Masya Allah. Karena saking gembiranya Siti Aisyah, iya benena Nabitta, begitu natangngai melo ni lettu ko bolana, nakibuaka memang ni wae pella lakkainna. Nakibuaka ni wae pella Nabitta. Ternyata air panas itu setelah sampai baginda Rasulullah, liu ni Nabitta ko bolana, tiba-tiba engkai Aisyah bawangngi wae pellana. "Ya Rasulullah, ini air panas saya sudah siapkan buatmu." Makkeda Nabitta, "Masya Allah." Motoi Nabitta, nainungi ero wae pellae purai kabuakangngi okko benena. Ih, nainung taccedde-cedde Nabitta, de nengka napappisaui. Melo ni cappu, makkeda Aisyah, "Ya Rasulullah, biasana yako minungi selalu engkau sisakan buat saya seperdua untukmu dan seperdua untukku. Magi pale na de nengka tapappisaui tainung?" De nengka namette Nabitta, melo miha napaccappu masiga, taccedde-cedde nainung Nabitta. Melo ni cappu, makkeda Aisyah, "Ya Rasulullah, micaiki aja tu. Magi jadi nengka tosumu, iya tu kasi minumatta e melo ni cappu na de sisa nengka tabagi okko iya, melo ka minungi sesatta ya Rasulullah." Aga nasa Nabitta, "Oh, melo ko kepaleng di." Sisenna nainung ya Aisyah, Masya Allah. Tania je pale golla nalengngi iyaro minumanna Nabitta. Pejje. Tabe, tabe, tabe. Iyaro Nabitta sakinah benena nainung taccedde-cedde, melo napaccappu masiga. Nainung ya Aisyah, Masya Allah, pantas Rasulullah tidak ingin memberikan separuh untukku dan separuh untuknya. Tania je pale kasi golla walengngi. Ya Rasulullah, millau dampeng, ya Rasulullah, makkeda Nabitta, "De tondi, anyameng musedding." Kira-kira ko idi, Bapak, magi kira-kira. Tabe. Ya kira-kira. Aga iya. Masya Allah. Pole toni maggalung, pole ni kantoro e, aga na tiba-tiba minung e pella. Tania golla nalengngi, pejje. Kira-kira iyaro kacae, ai, okkoi ka pattappana kasi bene tareppa iyaro kacae. Tapi Rasulullah tidak. Makkedai Aisyah, "Wih, bateku nahargai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu cintanya baginda Rasul kepada aku, dia tidak ingin membuat saya tersinggung. Padahal, wih, tania na golla walengngi kasi minuman." Masya Allah. Kok digi macciori? Iya. Jadi tabe, kalau kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita mengikuti akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oke? Dipabajang? Iya? Oh, mau limo? Oh, iya. Yang lima menit? Oh iya, 5 pi menit. Tabe, kesimpulannya. Jadi, ketika kita cinta kepada Allah, tabe, cintailah apa yang dicintai Allah. Salah satunya ini kalimat subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Inilah yang selalu kita ulang-ulangi dalam kehidupan kita. Ko meloki napuji Puang Allah Ta'ala, tapuji aga napuji Puang Allah Ta'ala. Aja tacerebeangi. Bahkan barang siapa yang mengucapkan subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, pahalanya, ya, kata ulama kita Muhammad Ali Jabir, ternyata pahalanya itu seperti pahala haji dan umrah. Insya Allah. Iya. Barang siapa yang mengucapkan itu ri wettu melo'na matinro, tabe. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Maka baginya dia akan mendapatkan pahala, pahala yang dijanjikan oleh Allah padanya adalah padai appalanna haji makkutoparo umrah. Insya Allah. Ya, jadi aja tacerebeangi. Yang selanjutnya, kalau kita merasa cinta kepada baginda Rasul, maka banyaklah kita bersalawat kepada beliau. "Man ahabbani dzikran katsira." Barang siapa yang mencintaiku, kata Rasul, maka dia selalu menyebutku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dua yang saya sampaikan ini, Bapak Ibu, apa yang saya sampaikan di tempat ini, mudah-mudahan insya Allah tapaham manenni je iye, pakkuli-kuli meni. Nasaba iyaro memang agamai pakkuli-kuli memang pa, Bapak Ibu. Pakkuli-kuli memang pa. Ipakkuli-kulingi la. Biasa malilu, apalagi ko de. Memang itu agama pakkuli memang pa. Iya. Tapi matoje tau naseng, ih, tu laleng mana jero naseng napau. Ih, ipakkuli-kulinga ko tu lagi na. Malilu ko, apalagi ko de. Iya. Na agamai pakkuli-kuli memang pa Nabi Nuh. Iya, 800 tahun berdakwah. Iya. Berapa orang yang ikut sama beliau? Aruami pulona tau, kurang lebih aruami pulona. Berarti, iko rata-ratakan 10 taung siddi tau maccio ko alena beliau. Apa yang beliau selalu ucapkan? La ilaha illallah. Weh, tidak ada Tuhan yang engkau sembah kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilemmiro napakkuli-kuling. Selama 800 tahun, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum kita akhiri pertemuan kita pada malam ini, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, apa yang kita laksanakan pada malam ini engka napabbarakka Puang Allah Ta'ala. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.